Уӕ изӕр хорз, не знаг телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президент Гаглойты Алан фембӕлд фракци Иугонд Ирыстонимӕ. Милицийы тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорд нысан кӕны йӕ сырӕзтыл 23 азы сыххӕсты бон. Хуссар порталы уагъд ӕрцыд джазы музыкӕйы изӕр. Президент Гаглойты Алан фембӕлд фракци Иугонд Ирыстоны минӕвӕрттимӕ дзырд цыд актуалон фарстытыл. Президент сӕрмагондӕй ӕрдзырдта Дзабиты Иналы трагикон цауы тыххӕй. Абон президент Гаглойты Алан фембӕлд фракци Иугонд Ирыстоны уӕнгтимӕ ӕмӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдта депутатты фарстытӕн. 11 февралы фракци Иугонд Ирыстоны минӕвӕрттӕ парламенты залӕй куы ацыдысты, уӕд президент равдыста йӕ фӕндон оппозициимӕ фембӕлын ӕмӕ сӕ фарстытӕн дзуаппытӕ скӕныныл. Сӕрӕй ӕвзӕрстытӕ, мӕнӕ парламенты ӕвзӕрстытӕ куы райдыдтой, уӕд уӕ къордты абоны боны онг дӕр уыцы заявлениетӕ. Ӕмӕ сӕрӕй схуыдта уӕ фракция нелегитимный парламент. Нелегитимный парламент партия куы схонын байдайы парламенты, кӕнӕ созывы, уӕд разы нӕ вӕййӕм байдайы. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй же определенный сроктӕ ис, кӕсы сроктӕм мандаттӕ куыннӕ рахӕссай, уӕд дын цӕстӕй рахӕссӕн нал и мӕнӕ мандаттӕй баззайджын. Мӕ фӕрсырдыгӕй нелегитимный нелегитимный фӕхъӕр кодтат, фӕлӕ мандаттӕ йӕ афоныл рахастат. Нелегитимный нелегитимный абоны боны онг дӕр афтӕ нымайут, парламенты башыдыстут кусут. Комитеттӕ дӕр соответственно уӕд нелегитимнитӕ сӕм. Комитеттӕм нӕ райсут, исӕм, куыннӕ исӕм. Фӕлӕ хо ӕппӕт депутатты хсӕн иуырдыгӕй сӕ нелегитимный хонут, иннӕрдыгӕй тоджы уӕхӕдӕг дӕр ӕрхойут. Мӕ абоны бон онг уӕ фракция признавать кӕны легитимный ӕви нелегитимный у нӕ парламент. Вот вот хай интерес кӕны. Тесерem бирӕ nem ӕрбасыдтӕ. Мӕн абон ахӕм форматӕ фембӕлдыстӕм. Уый тыххӕй мӕ нын ахӕм формат дӕхӕдӕг спредлагать кодтой сессийы, уый тыххӕй мӕ дам сӕттӕ любой время дӕр дам ӕрбадӕм камераты размӕ. Мӕ дын бузныг кӕй сразы дӕ уыцы форматыл. Фракцийы Иугонд Ирыстонимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент Гаглойты Алан сӕрмагондӕй ӕрдзырдта Дзабиты Иналы хъуыддагыл. Уый 2002 азы фӕмард трагикон ӕгъдауӕй. Ома, растдӕр уӕ хицауады рӕстӕджы скуынӕг кодтой ацы хъуыддаджы бӕлвырдгӕнӕнтӕ, банысан кодта президент Иугонд Ирыстоны депутаттӕм йе ргом аздахгӕйӕ. Мӕнӕ Джобиты фарста, Джобиты Иналы хъуыддагы фарста журын байдӕут. Ӕрмӕст ыл куы иуырдӕм журут, куы иннӕрдӕм журут. Зӕбонау хъуыды кӕнын, суд куы ссыдис фыццаг бонӕй, уӕд Ацӕмӕз дӕр ӕмӕ ма фракция депутаттӕ бацыдысты иумӕ ахсджиаг уыдоны сӕрыл группа поддержки ну сӕ сӕрыл-иу уыдыстут. Бесаты Зита, журналисттӕй чидӕртӕ, уыдон дӕр-иу бацыдысты, уыдон та-иу бинонты сӕрыл хӕссыдысты. Борозтӕ кӕнджынӕ рӕсинады фӕдыл бацыдыстӕм. Фӕлӕ Ацӕмӕз. Уымӕ именно бацыдыстӕм рӕсинады тыххӕй. О, фӕлӕ бацыдыстут-иу ахсджиаг уыдоны сӕрыл. Ӕмӕ уым иуырдӕм позицийыл фракция хӕссыди. Стӕй ам суд куы фӕци, уӕд ам та журут сӕмӕ сауагътой. Ӕмӕ кӕд суды сӕ сӕрыл хӕссыдыстут ӕмӕ уазинаг уыдысты, уӕд сӕ куы ауагътой, уӕд та кӕд ахсинаг уыдысты. Мӕн куы бафарстой, уӕд ӕй камераты бын загътой, мӕ хъуыды куыд у, уый. Ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мӕн куы фарстаиккой, уӕд дӕс аз ӕмӕ уымӕй уӕлӕмӕ сын хъуыди радтын мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, трагеди ӕрцыд раздӕры хицауады рӕстӕджы ӕмӕ уыцы рӕстӕджы скуынӕг кодтой фӕдагуырдӕн ахсджиаг сӕйраг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ уымӕй бӕрӕг фӕвазыгджындӕр кодтой фӕдагуырд ӕмӕ бӕлвырдгӕнӕнты бындур. Ацы хъуыддаг куы рцыди, уӕд Василий Тотрозович уыди комитеты председателы хӕдивӕг. Ацӕмӕз Ӕхсарович уыдис парламенты комитет по обороне и безопасности сӕргълӕууӕг. Алан Сергеевич уыди спикер парламента. Ӕмӕ уӕд ницы зыдтат. Ӕмӕ хъуыддаг куы фехӕлди, модералтӕджы куы ницыуал уыди, Судьятӕн сӕ разы куы ничиуал ис суд кӕной, уӕд уӕм рӕстдзинад райдыдта агурын. Фӕрсырдыгӕй куы бакӕсай, уӕд афтӕ зыны. Ӕмӕ иугъуызӕн позиция уӕ бон абоны бон иу зӕгъын нӕ большевиктаг ӕхсинаг уыдысты ӕви ахсинаг уыдысты. Куыддӕр общегонд фразатӕй ӕмӕ декларативныйгонд форматӕй чидӕр заявительный ӕмӕ куыд зоныс, предвыборный куыд вӕййын бойдайын тексттӕ, ахӕм ныхӕстӕ йӕ журын бойдӕут. Ме кӕд журӕм, уӕд ӕй давай конкретно зӕгъӕм, дӕ хъуыды куыд у, шы хъуыди саразын, афтӕ сӕмӕ рашыду йеддӕмӕ общий ныхӕстӕй. Чуди экспертиза мӕнӕ Джобевы тыххӕй поза. Экспертиза юнги шуди. Хо, мӕ дын зӕй. Ортаса кӕмыты дардтой. Уыдӕттӕ дӕр чуди. Экспертиза тиюнг. Экспертиза уыди уже куаморди. Уыди экспертиза. Уыдхӕху прокуратура кӕсӕху мӕзбӕрӕг кӕна. Фӕлӕ ды фарста дӕттыс мӕнмӕ куыд хӕдивӕг комитетӕн, мӕ не журын, что этот комитетӕн йӕ задача шури уый сӕххӕст кодта. Мӕ уыдон материалысты иуылдӕр. Мӕ кӕйдӕрты Ноджы нӕ материалтӕ нӕ. Фехӕлдтой материалтӕн дӕр. Материалтӕ куыд уыди, куыд ӕмбӕлди, афтӕ куы ашыдаиккой Василий Тодорозович. Уӕд ашы хъуыддаг бынтон ӕндӕр. Уырыссӕгты завод развитие райстой. Ӕз фидорӕ журын йӕ комитет чы. Мӕ жохосджынтӕ дӕр ӕндӕртӕ зындаид. Мӕ моджы бодгӕ дӕр ӕндӕртӕ кӕниккой. Мӕ дӕхӕдӕг дӕр, мӕнӕй кӕд хуыздӕр, ӕвзӕрдӕрӕй точно нӕ зоныс. Ӕз-дын ӕй, мӕнӕ дышы контексты райстай, уышы контексты, дыджы аххосджынырдӕм. Ды хӕдивӕг уыдтӕ мӕ информация дӕм ис, дын ӕй уышы хъуыдыйӕ журын, йеддӕмӕ ды дӕхи рост кӕн, ройды. Мӕ ӕз рост нӕ кӕнын, ӕз нӕ мӕнӕ журын, йӕ комитет чы бакуыста, уый кӕдтӕм. Комитет чы бакуыста, уый дзӕбӕх зонӕм, скоритӕ-иу басыдысты, уӕртӕ мӕ-иу тыххӕй раудгас кодтой, фӕсӕй мардысты. Мӕстӕй уышы показанитӕ нал и, иуджы нал и, куыджы делая листытӕ сӕфтысты. Ам алчидӕр, бирӕ чидӕртӕ хъуыды кӕны. Эрен мах кӕрӕдзи ко обвинять кӕнӕм чидӕр. Обвинять ничи нишы кӕны, ашы фарстатӕ цы мах исын байдау. Кӕд исут? Уӕд сӕ давай ды детально мӕ. Мӕнӕн фарста раттын. Мӕнӕн алы хатт дӕр ашы фарстатӕ возможность уыди мӕ фӕжурон мӕм сӕ раттун, искуы мӕм сӕ раттун. Уымӕ сыл уӕхӕдӕг журын байдаут, мӕ сыл кӕд журут? Уӕд уӕхи позиция дӕр бонысан кӕнут. Мах та хъуыды кӕнӕм афтӕ. Мӕ бадинаг чи уыди, уыдон дӕр аивӕрстысты. Уымӕ федтой, уымӕ, уымӕ. Кӕй аххос у, кӕмӕ? Следствие аххос. Ӕндӕр кӕху ӕдӕр кӕй аххос у. Следствиен ши командотӕ дӕр чи уыди, хӕвдын аххос. Шӕмӕ абон министр, МВД министр, нони в розыске шӕмӕ имам шӕмӕн нӕй. Шӕннӕ шӕв, кӕд рост уӕд, ӕри момент дӕр бофӕрсут мӕ жуап кӕнон. Жӕгъиоты Уырызмӕг абон розыске шӕмӕ имӕ шӕннӕ шӕв ордӕм. Мӕнӕ ма мӕ бофӕрсут жуап кӕнон. Шӕннӕ шӕв, кӕд рост сты уӕд. Афтӕ ма президент комкоммӕ бафарста Бибылты Ацӕмӕзы Дзабиты Иналы хъуыддаджы фӕдыл йӕ сӕрмагонд позицийӕ, фӕлӕ фарстӕн бӕлвырд дзуапп нӕ райста. Дӕ позиция куыд у, дӕ Мӕ позиция афтӕ у, ӕмӕ мӕ позиция эвӕддӕр йӕ начало дӕр, мӕ абоны бон дӕр у, уый ӕмӕ чи у фыдгӕнӕг, уый хъуамӕ сбада, чи у фыдгӕнӕг, уый хъуамӕ Конкретно сбада. адонмӕ сымбӕлди дӕ Кӕдонмӕ? мӕн ахсджи уыди. Ӕз, во-первых, следователь нӕ дӕн. Дӕ хъуыды худын, хъуыды Ӕз хъуымӕ хъуыды хъуыды зонын, ӕз сын саид нӕ зонын, уый тыххӕй мӕ уым ды дӕ пресс-конференцийы дӕр загътай, что дам, мӕн дам куы бафӕрсай, мӕ ам фӕрсгӕ нӕу, ам вӕйын байдауы материалтӕ на основании чего решение принимается. Мӕн куыд бафӕндӕд мастӕккӕ миры Бафӕнда, нӕ. Фӕндыс ӕмӕ Ирыстоны. Удгас адӕймагӕн йӕхи хъуыды хъуамӕ уа дӕр хъуыддагмӕ. Дӕуӕн дӕхи хъуыды куыд у? Мӕнӕ мӕхи хъуыды у афтӕ, ӕз ма дын ӕрдӕбон дӕр загътон, ӕз ма дын ӕрдӕбон дӕр загътон, Алан Эдуардович, что ды зыдтай, что зоныс ашы хъуыддагӕн, куыд ӕй раргом кӕнай мӕ, кӕй бафхӕрай, уый ды зыдтай йӕ рӕстӕджы, ортӕ площады дӕр мӕ, дӕ дебаты дӕр, малкуы дӕр, мӕ зыдтай мӕ, мӕн дӕр, ӕз дӕр не мбӕрстон уышы рӕстӕджы, в итоге аххосджын чи у, мӕн дӕр ис ымыдис кодта уышы фарста. Фӕлӕ ды зыдтай, ома дам, ӕз куыд президент, Уый бамбӕрстон, фӕлӕ дӕуӕн дӕ хъуыддаг, дӕ хъуыды Мӕ куыд хъуыды у, дӕ афтӕ у, хъуыды. мӕ аххосджын чи у, уый хъуамӕ сбада, уый тыххӕй мӕ ноджы ма дӕ фӕлхат кӕн, ам уый тыххӕй сбадтӕн, мӕ разы президент уӕвгӕ, ӕмӕ сӕмӕ следствие куыд ӕмбӕлы, афтӕ уагъта ис, куыд зыдта уымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ аххосӕгтӕ чи уыдысты, уыдоны сбадтой Алан Эдуардович. Ӕндӕр афтӕ инӕ ды хъуыды кӕныс. Ды абон президент дӕ, Дӕуӕн хъуыды хъуыды хъуамӕ ис, ма кӕн, ды хъуамӕ закъон хъуыды кӕн, афтӕ нӕ, дӕ бафӕндыди. Нӕ, нӕ. Президент афтӕ нӕ, журын байдал, мӕн афтӕ куы бафӕрсай, мӕ афтӕ нӕ, ды дӕ президент гарант конституцимӕ, хъуамӕ журай по закону куыд афтӕ Хъуыды дын бартӕ. ис ашы хъуыддагыл дӕхи хъуыды. Мӕ хъуыды афтӕ у, мӕ по закону, шы хъуыды мын и, хъуамӕ чи фӕрӕдыдимӕ уышы адӕймагы чи амардта, уый хъуамӕ сбада. Мӕ не сбадтысты. Мӕн абон шевенӕн, уымӕ гӕсгӕ не сбадтысты. Значит, Уымӕ гӕсгӕ. бадтаиккой ӕхсинаг. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ сбадтаиккой, зӕгъын ӕви журын. Кӕд лӕг амардтой, мӕ чидӕр амардта, Уымӕ уӕд хъуамӕ хъуамӕ сбада, ома се нӕ сбадтысты. Уымӕ дын ӕви нӕ журын. Ӕз площады куы зыдтон, ӕд кӕсазыди. Кӕсы фӕндаз дӕр, ды площады фӕрсы бады, сабонам. Дыууӕ азы дӕргъы делание материалтӕ зӕгъын фехӕлдтой мӕ хӕуылсыди. Фехӕлдта, уыдон се нӕ ахастой наказание. Мӕ шаскумай, розиски шам аскутчагуй. Шаскумай. Мӕн фӕрсыс. Дӕ фӕрсы президенттӕ мӕ. Уыдон ӕхсинаг куы уыдысты, уӕд сӕ куыд ис чохсын. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хицауады кусгӕйӕ Бибылы-фырт эффективонӕй кӕй хъахъхъӕдта азымджынты, абон та ӕндӕр ныхӕстӕ кӕны ӕмӕ, зӕгъгӕ, ахӕм позици ӕвзӕрын кӕны фарстытӕ. Президент ӕрсидт трагедийы политизацийӕн кӕрон скӕнынмӕ ӕмӕ банысан кодта, ахӕм фарстытӕн кӕй хъӕуы бӕрндзинад ӕмӕ ӕнӕкъӕм бындуртыл ӕнцой. Косы Зӕринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕрмӕгмӕ ӕнӕхъӕнӕй кӕсут народон алӕвӕрдты. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕнынц ирон ӕмӕ уӕрӕсейаг адӕмты хсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕнынмӕ ды цы хайбавӕрд хӕссыс, уымӕн. Дзырдӕуы арфӕйы. Гаглойты Алан Михаил Мишустинӕн загъта фидар ӕнӕниздзинад, ӕнӕфӕцудгӕ хъару, тых, уӕлахизтӕ ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ Уӕрӕсейы адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Ӕмӕ ма абон президент раарфӕ кодта милицийы тагъд фердӕхты къорды службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ветерантӕн. Арфӕ дзырдӕуы, мидхъуыддӕгты министрады тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорды ссис паддзахады ӕууӕнкджын цӕджындз, хъӕбатырдзинады, дисциплинӕйы, удуӕлдай ӕнувыддзинады символ. Президент банысан кодта, къорды хӕстонтӕ кӕй сты фыдракӕндтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон ӕдасдзинадӕн тӕссагдзинӕдты ныхмӕ тохы раззаг рӕнхъытӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын загъта ног профессионалон ӕнтыстытӕ ӕмӕ сабырад. Ӕмӕ абон уагъд ӕрцыд къорды сырӕзтыл 23 азы сыххӕсты боны цытӕн цытджын мадзал. Къорд службӕгӕнӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон ӕмӕ ведомствӕйон хорзӕхтӕ. Мидхъуыддӕгты министрады тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорды сырӕзтыл сыххӕст 23 азы. Къорд кӕм кусы, уыцы ран абон уыд ӕфсӕддон цытджын рӕнхъастад. Мадзалы хайад райста министрады къухдариуӕгад. Мамиты Эрислав арфӕ ракодта къорды уӕнгтӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. СОБР – это отдельное подразделение криминальной милиции, которое было основано 23 года тому назад. СОБР я основных в выполнении специальных поручений по розыску и по задержанию особо опасных преступников. Тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорд ӕмархайд кӕны мидхъуыддӕгты министрады ӕппӕт дӕлхӕйттимӕ дӕр. 23 азы дӕргъы тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорды ӕфсӕддонтӕ кад ӕмӕ ӕхсаримӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Аккаг ныхкъуырд дӕттынц закъон ӕмӕ фӕтк фехалыны ныхмӕ архӕйдтытӕн. Хъӕбатырдзинад равдыстой 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы дӕр. 64 год, 68 год вы показали себя на высшем уровне. И с кавалерии ордена Вацамунга. Даже единственная женщина в МВД, которая награждена кавалером ордена Вацамунга, Шорина Деканидзе. Я вас поздравляю с вашим праздником. На измениться чудо. Желаю вам здоровья, счастья, благополучия. Абон ма уагъд ӕрцыд паддзахадон ӕмӕ куыстмидӕггагон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони дӕр. Къорд хӕстонӕн лӕвӕрд ӕрцыд барадхъахъхъӕнӕг органты кусӕджы сгуыхт ном. Указ президента Республики Южная Осетия. За личный вклад в обеспечение законности и правопорядка в Южной Осетии и многолетний плодотворный труд присвоить почетное звание заслуженный работник правоохранительных органов Республики Южная Осетия Гаглоеву Михаилу Эдуардовичу, начальнику первого боевого отделения СОБР МВД Республики Южная Осетия. Ацы аз сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хъӕбатырӕй фӕмард къорды хӕстон Бестауты Зауыр. Цытджын мадзалмӕ абон ӕрбацыдысты йӕ мад ӕмӕ йӕ хо. Мидхъуыддӕгты тагъд фердӕхты хӕстонтӕн йӕ ном ссардтой иу уысм ӕмырӕй алӕугӕ. Черкъуты Регина, Коцты Аида, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Абон уагъд ӕрцыд паддзахадон ӕдасдзинады комитеты коллегийы рабадт. Уым хайад райста президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг стыр аргъ скодта комитеты службӕйы архайдӕн. Раныхасы рӕстӕджы банысан ӕрцыдысты куыстуаты сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ. Алыхуызон профессионалон техникӕ лӕвӕрд ӕрцыд зынгхуыссынгӕнӕн ирвӕзынгӕнӕг хӕйттӕн. Ахӕм стыр техникӕ ведомство райста фыццаг хатт. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Горӕт Цхинвалы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады дӕлбар зынгхуыссынгӕнӕн ирвӕзынгӕнӕн дӕлхай автопарк фӕхъӕздыгдӕр ӕртӕ ног донласӕн машинӕйӕ. Ацы нырыккон хӕдтулгӕтӕн сӕ бон у 8 тоннӕйы онг дон сисын ӕмӕ ифтонг сты хъомысджын хӕтӕлтӕй, сӕ бон у бӕрзонд рӕттӕм дон тӕрын. Ртӕ боны размӕ райстам техникӕ, ӕртӕ райстам ацытӕ, мӕнӕ дун кӕй мидӕг вӕмбай даусы машинӕтӕ, пожартӕм чи сӕ. Иутӕ райстам мӕнӕ УАЗик, афтӕ частӕн йӕхи хабӕртты тыххӕй, цӕмӕй нын ничи уындӕра. Мӕ бузныг фӕндашы машинӕтӕ нын чи радта, уыдонӕн нӕ къух нын фӕрагдӕр кодтой, нӕхи машинӕтӕ цъус ӕфхӕрдгонд сты, азарондгонд сты ма. Ерын нӕ куыстытӕ цъус фенчондӕр уыдзысты. Фыццӕгӕм зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гатыгкоты Аслан куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ кӕд раздӕры машинӕтӕ сӕ куыст ӕмбӕлон уагыл кодтой, уӕддӕр уагдоны автопарк сног кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд. Ног машинӕтӕ дӕр ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кусӕнгӕрзтӕй бахъуыды рӕстӕджы эффективонӕй дӕр адӕмы исад фервӕзын кӕнынӕн. Хицӕндзинӕдтӕ ис, нӕуджытӕ дӕр сты ма сӕ мидӕгӕй оборудование уыдон дӕр сты нӕуӕгмӕ, нӕуӕг ялхатт дӕр вӕнчон дӕр кусӕнмӕ. Адон хуыйнынц махмӕ электрический прибортӕ. Тъогы ныхмӕ, дис ковриктӕ, цӕмӕй дӕ тъог ма ныццӕва. Исчи хӕсгард, кӕсы хӕсгард тъог нӕ уарзы. Ӕхцатӕ дӕр нӕм нӕ уыди. Машинӕтӕ сты гаражы, цӕуынц эксплуатацимӕ раттыны размӕ цалцӕггӕнӕн процедурӕтӕ. Уый фӕстӕ цӕттӕ уыдзысты уӕлвӕткон уавӕрты ӕххуысмӕ. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ нӕ республикӕйы ирвӕзынгӕнӕн техникӕйы фадыджы ахӕм егъау ӕмӕ алывӕрсыг ӕххуыс кӕй нӕ уыд министрады сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Нӕ не спайда кодтам, нымӕ нын нӕ уыдис фадат Хуыцауы фӕрсы никӕй бахъуыди, нӕ куысты сӕр нымӕ ма мокӕй дӕр бахъӕд. Дӕлхай ма райста хӕдтулгӕ УАЗ «Патриот». Ног машинӕтӕ райстой Дзау ӕмӕ Знауыры поселочы зынгсивӕрзтыты ныхмӕ тохы дӕлхӕйттӕ. Ӕввахс рӕстӕджы ма сног кӕндзысты Ленингор ӕмӕ Гвайсайы автопарктӕ дӕр. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ техникӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ дих ӕрцӕуа республикӕйы ӕппӕт зынгхуыссынгӕнӕн ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕн дӕлхӕйтты хсӕн. Ӕххуысы фӕлгӕты лӕваргонд ӕрцыд дыууын ӕртӕ хӕдтулгӕйы. Уыцы нымӕцы зынгхуыссынгӕнӕнтӕ, уӕзласӕнтӕ, рог автомашинӕтӕ ӕмӕ автобустӕ. Ацы хуыз бантыст Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министрады хсӕн ӕмгуыстады бадзырды реализаци кӕныны фӕрцы. Ацы мадзал фыццаджыдӕр фӕбӕрзонддӕр кӕндзӕн хуссарирыстойнаг ирвӕзынгӕнӕн службӕты эффективондзинад. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Хуссар порталы уагъд ӕрцыд джазы музыкӕйы изӕр аивадуарзджыты национ ӕмӕ фӕсарӕйнаг композицитӕ сӕххӕст кодтой Плиты Мурат ӕмӕ йӕ джаз-бенд. Музыкӕйы изӕр уагъд ӕрцыд музыкалон фестивалы фӕлгӕтты. Аивадон фӕзуаты ныридӕгӕн райдыдта стыр культурон проект, кӕцы ӕхсӕз мӕйы дӕргъы ӕрӕмбырд кӕндзӕн концерттӕ, сфӕлдыстадон фембӕлдтӕ ӕмӕ артистты равдыстытӕ. Южный порталы аивадон фӕзуаты байгом музыкалон фестиваль. Организатортӕ сфӕнд кодтой концерт джазы эстетикӕйы райдайын. Ацы хъӕппӕрис раразмӕ кӕнынӕн баххуыс кодта Уӕрӕсейы Федерацийы культурон хъӕппӕристы президентон фонд. Изӕрӕн разамынд кодта ӕрыгон композитор Плиты Мурат йӕ джазы къордимӕ иумӕ. Плиты Мураты мӕ къорды программӕйы ногӕй зӕлыдысты ирон мелодитӕ джазмӕ рацарӕзтӕй. Сӕ бон бацис дыууӕ хуызы музыкӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтимӕ куыд зӕлынц, уый равдисын. В этом году, благодаря таким энтузиастам, как Коста Джот, Мурат Флиев, его команда, мы стали свидетелями открытия такого масштабнейшего мероприятия. Я уверена, что у ребят и дальше все получится. Сегодня в этом зале было человек 80. Мне кажется, что дальше желающих увидеть торжество музыки, торжество джаза станет только больше. Я уверена, что ребятам придется расширяться. Къорды сӕйраг зарӕггӕнӕг Техты Зарина йӕ тыхджын ӕмӕ аив хъӕлӕсӕй сценӕмӕкӕсджыты бакодта йӕ уацары. Уый банысан кодта, ӕхсызгон кӕй у изӕрмӕ ахӕм бирӕнымӕц адӕм кӕй ӕрӕмбырд, уый. Атмосфера Люди, любители джаза, те, кто не всегда слушают джаз, все пришли и получили, насколько мы это почувствовали, большое удовольствие. Выступать было очень приятно, такая энергия была просто потрясающая. Вот, надеюсь, в будущем будет побольше таких мероприятий, в которых мы дальше будем принимать участие. Сделали несколько обработок остинских песен. Вот мы в дальнейшем работаем в этом направлении и собираемся более серьезно вообще развивать этноджаз в Южной Осетии, в целом осетинский этноджаз. Композитор Плиты Мурат банысан кодта, изӕр кӕй уыд радон фестивалты райдайӕн, разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕздыг программӕ. Нам очень приятно, что столько народу собралось у нас. В рамках этого фестиваля мы хотим, чтобы также прошли все вечера, как вот у нас, и желаю им больших успехов. В общем-то, мы как смогли сегодня, так и сыграли, и я думаю, мы показали людям приятное. Композитор ма бузныджы ныхӕстӕ загъта, культурон проект реализаци кӕнынӕн чи баххуыс кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Это нам выделили с Президентского фонда культурных инициатив грант. И, в частности, вот Костаджиев проводит сейчас фестиваль. И благодаря вот этому фонду у нас такие прекрасные фестивали тут проходят в Южной Осетии. Программӕ ӕрмӕст концерттӕ нӕ, фӕлӕ ма равдыстытӕ, мастер-класстӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ дӕр. Культурон марафон фӕуыдзӕн стыр гала-концертӕй. Алина Елфимова, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Хуссарирыстойнаг теннисисткӕтӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты ӕрыгӕтты хсӕн. Командон ерысты сын бантыст ӕртыккаг бынат бацахсын. Стъараполы стъолы теннисӕй уагъд ӕрцыд спортивон мадзал Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат 16 азы онг ӕвзонг спортсменты ӕхсӕн. Ерысты хайад райстой регионы хуыздӕр хъазджытӕ. Не взонг спортсментӕ равдыстой сӕ хуыздӕр миниуджытӕ. Ӕмткӕй сисгӕйӕ бацахстой ӕртыккаг бынат. Дети сыграли хорошо, двое из них попали в первый финал. Там также они себя показали очень хорошо, мы были довольны. Также они принимали участие в командном зачете, наша команда заняла третье место. Есть еще над чем работать, мы будем дальше работать, чтобы показывать лучший результат на таких соревнованиях и на соревнованиях, которые, ну, больше по уровню. Ерысты уӕлахиздзаутӕ райстой аккаг хорзӕхтӕ ӕмӕ дипломтӕ, афтӕ ма фӕлтӕрддзинад. Ныр та спортсментӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц радон турнирмӕ. Ставрополы райстон СКФУ-йы хайад цыппар хъазты акодтон, ӕмӕ мӕ фӕндыдис, ӕмӕ ноджы хуыздӕр ахъазыдаин. Иу чызгӕн фембылдтӕн 3-1-ӕй, иннӕтӕ рамбылдтон 3-0-ӕй. Джӕбӕхтӕ сцӕттӕ кӕнджыс ӕмӕ иннӕ хатт хуыздӕр ахъазон ӕмӕ мӕхи хуыздӕр равдисон. Хъазыдтӕн цыппар адӕймагимӕ ӕмӕ бахаудтӕн второй финалмӕ. Рамбылдтон дыууӕ адӕймаджы рамбылдтон, иуӕджы рамбылдтон 3-2-йӕ, иннӕ та 3-1-ӕй. Второй финалы ма бахаудтӕн ӕмӕ дӕр рамбылдтон, дыууӕ рамбылдтон ӕмӕ дыууӕ фембылдтӕн. Иуӕджы рамбылдтон 3-1-ӕй, иннӕ та 3-2-йӕ. Тренертӕ Уалыты Ирина, Остъаты Лидия ӕмӕ Джиоты Мириам бакуыстой хорз, цӕмӕй командӕ ахӕм ӕмвӕзадыл бацӕттӕ кӕной. Спортсментӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ тренертӕн, уыдон сын ӕххуыс кӕнынц спорты бӕрзӕндтӕм схизынӕн. Бузныджы ныхӕстӕ зӕгъӕн мӕ тренер Уалыты Иринайӕн, кӕй мӕ бацӕттӕ кодта ерыстӕм тыххӕй. Тренер нын амонын байдайы, ӕххуыс нын кӕнын байдайы, цӕмӕй алыхатт дӕр рамбулӕм ӕмӕ нӕ джах бацӕттӕ кӕны соревнованийтӕм. Тренер бузныджы ныхӕстӕ загъта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитетӕн республикӕйы стъолы теннисы райрӕзтмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй, стӕй Остелеком-ӕн йӕ финансон ӕххуысы тыххӕй. Хуриты Дарья, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Изӕры уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 6 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.